Шкул пӗтерекенсемшӗн савӑнӑҫлӑ та ҫав хушӑрах пӑлхануллӑ уяв. Юлашки шӑнкӑрав кӑҫал ачасемпе вӗрентекенсене ашшӗ-амӑшне пӗрле хаваслӑ линейкӑна пуҫтараймӗ. Ҫак тапхӑрта ытти ӗҫ-пуҫ пекех онлайн иртет вӑл. Кӑҫал 6000 ытла хӗрпе каччӑ шкул пӗтереҫҫӗ. Республикӑра ҫак куна мӗнле паллӑ туни ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Шупашкарта кӑҫал 11 класс 2000 ҫурӑ, тӑхӑр класс 5000 ача пӗтерет. 47-мӗш шкул 52 каччӑпа хӗре аслӑ ҫул ҫине кӑларать. Ҫак кун учительсем шкулта, ачасем килте мониторсем умне вырнаҫса Zoom программа урлӑ ҫыхӑнчӗҫ. Шкул формипе, вӗренсе тухаканӑн хӑйӑвне ҫакса. Экран ҫинче хамӑн ачасене курсассӑн чӑнах та куҫҫуль юхрӗ. Мӗншӗн тесен Урамра хӗвеллӗ ҫанталӑк, анчах ачасемпе, ачасемпе пӗрле юнашар тӑрса савӑнса кулса тӑрасси пулмарӗ. 11-мӗш класс ачисем пурте талантлӑ ачасем, пурте малашлӑхшӑн ҫунакан ачасем. Вӗсен пурнӑҫӗнче веҫех лайӑх пуласса шанса тӑратӑп. Пӗлӳ учрежденийӗн директорӗ хӑйӗн сӑмахне ачасене пурне те патшалӑх аттестацине хутшӑнма ирӗк панине пӗлтернинчен пуҫларӗ. Кӑҫал тухса каякан классем кашниех хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ пулнине, шкул чысне вӗреннӗ хушӑра самай ҫӳле ҫӗкленине каларӗ. Юлашки шӑнкӑрав урӑх форматпа иртет паян. Анчах та пирӗн учительсем ҫавӑн пекех хумханаҫҫӗ. Эпир ачасемпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсене ырлӑх, сывлӑх, телей сунас килет. Юлашки шӑнкӑрав хаваслӑ та асра юлмалла ирттӗр тесе хулари вӗренӳ управленийӗ тӗрлӗ флешмоб шутласа тупнӑ. Директор видеосаламӗ юлашки шӑнкӑрава янраттарни. Шупашкарти кашни шкул «Когда уйдем со школьного двора» юрра юрласа пӗр клипа пуҫтарнӑ. Когда уйдем со школьного двора. Республикӑри ытти пӗлӳ учрежденийӗсем те уява уяв пек тӑвас тенӗ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑратри шкул ачисем, сӑмахран, урӑх форматпа пулин те, тӗплӗн хатӗрленнӗ. Эпир шутламан та юлашки шӑнкӑрав ҫакӑн пек иртессе. Каникула кайиччен шкулти шӑнкӑрав сасси пирӗншӗн юлашки хут янӑрарӗ иккен. Тӗрӗссипе каласан, юратнӑ вӗрентекенсемпе, шкулти тус-тантӑшсемпе ҫапларах уйрӑласса кӗтмен. Ҫапах та юлашки шӑнкӑрава интернет уҫлӑхӗнче уявлама шутларӑмӑр. Пирӗн шкулӑн ВКонтакте социаллӑ сетьре хӑйӗн ушкӑнӗ пур. Унта кашни кунах ҫӗнӗ постсем кӑларатпӑр. Ҫавӑн пекех сӑвӑсене калани, атте-аннене, вӗрентекенсене тав тунине те вырнаҫтартӑмӑр. Кӑҫал 11-мӗш класран пиллӗкӗн вӗренсе тухнӑ. Йӑлана пӑсмасӑр шкул вальсне ташласах тенӗ. Паянхи лару-тӑрӑва кура пӗрле пуҫтарӑнса репетици тума май килмен. Ҫавӑнпа пӗр кун тӗрлӗ вӑхӑтра шкул картишне килсе ташӑ клипне ӳкернӗ. Савнӑ шкул, чи пӗрремӗш юратнӑ учитель. Калар, сывӑ пул, пӗр-пӗрне чунсене хытарса. Хӑйне евӗрлӗ парнене тӑрӑшса хатӗрленӗ 11-мӗшсем, ытти ҫул вӗренсе тухнисем пекех, тӑван шкулӗн асӗнче ырӑпа кӑна юлас тенӗ. Пиллӗкӗн кӑна пулин те ашшӗ-амӑшӗн те, учительсен те мӑнаҫланмалӑх пур вӗсемпе. Республика, район пуҫлӑхӗсен стипендиачӗсем, спортсменсем, вӗренӳ отличникӗсем, ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗн хастарӗсем кашниех пултаруллӑ. Паян хӑйсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче аппӑш-пиччӗшне пӗрремӗш классем саламлӗҫ, шкул директорӗ ӑнӑҫу сунӗ. Юлашки шӑнкӑрав шкул картишӗнче мар пулин те яланхилле хаваслӑн янӑрӗ. Манпа ӗмӗрне юлӗ эпӗ юратнӑ ҫут шкулӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Вадим Владимиров.